Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 18 seh ku bas tanggal 24 Mei tahun 2025. Alu bahan ogenta, Jakup 1 ayat 19 seh ku bas ayat 25. Temata i jenda, kerina arus metinggel. Kekelengen Tuhan si oge Jakup 1 ayat 19 seh ku bas ayat 25. Megi dingen dalankenca. Jadi judul tenda pe ola terjeng megi-megi saja, tapi idalanken, megi dingen dalankenca. O senina-seninangku, ingetlah, kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana dingen ola sukah merawa. Jadi, kita iajuk i bas ogenta enda maka kerina kita harus metinggel. Ertina, banyaklah kita mendengar, mendengarlah dulu, baru kita berbicara. Kerina arus metinggel, ola minter ngerana. Karena ketika kita tanpa mendengar, kita ngeranai saja la si begi, enda banci kari turah persoalen. Maka perlu kal kita metinggel, kita mendengar, kenca enggo si begi pe harus sipikirken lebe kai si begiken kita e, e maka kita ngerana. Jadi, cepatlah kita mendengar, tapi lambat untuk berkata-kata. Ola kari lambat mendengar, cepat berkata-kata. Jadi jenda kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana. Jadi, dingen ola sukah merawa. Ola sukah merawa, apai pe kita enda ola kari sitik merawa. Sitik merawa. Kita la si begi, oka kita merawa, bage. Jadi, perlu kal kita i jenda metinggel nina enda, mediate. Kai ikataken kalak, tangkap ia, begiken, pikirken. E makana kita ngerana. E maka kenca enggo kita ngerana enda pe, adina kurang kita nangkapna, kurang kita mengertina kai nde si ipeseh ndai, ola kita merawa, tapi ngeranalah kita. Mungkin ntah kurang ndai pemegita ndai. I je ola kita merawa nungkunsa, ola kita merawa mprotessa. Ola kari kita nge kurang pemegita, kita nge kurang daya tangkapta, mis ka ateta merawa. Enda 19. Ayat 20, rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli, si ngena ate Dibata. Apai pe kita enda adina merawa ngenca rusur si man ndalankenta, labo banci erbahan si mehuli, janah labo kita ngasup erbahan ngena ate Dibata. E maka kurangi merawa, apai pe kita enda si rusur merawa, kurangi merawa. Si rusur merawa, kurangi merawa, si merawa jarang-jarang dibanci ulanai lit merawa bagela. Jadi, Rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli. Sabap manusia enda labo ngena atena irawai. Bage maka, rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli, apalagi ka erbahan si ngena ate Dibata. Jadi, iajuk kal kita, perlu kita metinggel, Perlu kal kita i jenda berhati-hati dalam berbicara, perlu kal kita menjadi orang yang sabar gelah ola nukah merawa. Sabap adi merawa kita, la ngena ate Dibata, adi merawa kita, labo kita ngasup erbahan si mehuli. Ayat 21. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sebab kata e ngenca ngasup nelamatken kam. Kekelengen ni Tuhan, apai pe kita enda, mari sipedauhlah kebiasan si melket i bas kita nari. Kai saja kebiasan si melket e? Adi nukah merawa, e pe kebiasan si melket. Kita siakap rusur si pasna, e pe kebiasan si melket. Suka menyela perkataan, pembicaraan orang lain, e pe kebiasan si melket. Ngeranai saja kita rusur tanpa mengetahui faktanya pe, e pe perbahanen si melket. Jadi, kai kin perbahanen si melket selama enda? Mari dage enda sipedauh i bas kita nari. Salah sadana, ulanai nukah merawa. Janah, ulanai kita langsung ngerana rusur, adi langa sitinggelken, langa sipikirken. Jadi, biarlah, adi nina kin kuan-kuan kalak Karo, sik lebe maka tindes nina, pikirken lebe, makana banci sibelasken kata-kata si pas, guna banci mereken pendapat. Jadi i jenda me kita iajuk, ula nukah merawa, janah ula ka kai-kai pe merawa, bagelah. Nah, jadi menjadi orang yang sabar kita. E maka jenda pe katakenna, "Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata bas pusuhndu." Iajuk ka kita i jenda menjadi orang yang rendah hati. Kalak si meteruk ukur, la nukah ia merawa. Kalak si meteruk ukur, ngasup ia ngaloken situasi uga litna. Kalak si meteruk ukur, la minter ia ngerana, tapi pikirkenna lebe maka belaskenna. E maka jadilah kita jadi kalak si meteruk ukur. Ayat 23. Ola tipu bandu alu megi-megi katana saja, tapi dalankenlah kai si ajarken kata e. Kita ini jangan menjadi pendengar firman ngenca, tapi biarlah kita menjadi pelaku firman. Apalagi pemberita firman ngenca la ka ngelakokenca, e enggo ka lebih berbahaya pe. Jadi kita, ketika kita mendengar firman Tuhan, jangan hanya mendengar, tapi jadilah pelaku. Apalagi kita hamba Tuhan enda, ula kari jadi pemberita firman ngenca la ka silakoken. Metinggel kita ningen, kita ka ngerusur si la peduli man kalak. Ola nukah merawa, kita ka ngerusur si merawa. Jadi ikatakenna pe jenda makana, pedauhlah kebiasaan si melket nina, sipedauhlah. Ola percian, ola anceng, ola cikura, ola pernembeh. Jangan menjadi orang pendendam. Ola kari hamba Tuhan ka pe pendendam bahaya ya. Ola perubat-rubat. Ola kari hamba Tuhan pe lit kalak si angkan. La ka teman bas gereja e. Jangan bertengkar, ula rubat. Kebiasaan si melket e. E maka ola tipu bandu alu megi kata Dibata saja, tapi jadilah kita pelaku-pelaku firman Tuhan, pemaaf, perkeleng. Janah meteruk ukur. Jadilah kita ini orang yang rendah hati. Ola kita siakap rusur si jagona ras si pasna. Jadilah kita meteruk ukur. Sebab alu kita meteruk ukur enda, kita semakin mengenal diri kita dan kita semakin mengasihi orang lain. Seterusna jenda katakenna, i bas ndai ayat 22, ola tipu bandu alu megi-megi katana saja. Ayat 23, kalak si megi kata e tapi la idalankenna, bali me ia ras kalak si ercurmin janah idahna kuga rupana jine. Adi ayat 22 ndai ola tipu bandu alu megi-megi katana saja, tapi dalankenlah nina. Ayat 23, kalak si megiken kata Dibata tapi la idalankenna, bali me ia ras kalak si erkaca, idahna uga rupana jine. Jadi, adina sibegiken saja kata Dibata la sidalanken, bali ras kalak si ercurmin nina, sudah puas dia dengan dirinya, bagelah. Sudah bangga dia dengan dirinya, sehingga tidak ada perubahan. Kalak si megiken kata Dibata tapi la idalankenna, berarti orang yang sombong, orang yang sudah menganggap dirinya ini sempurna, orang yang sudah puas dengan keadaannya sendiri. Lanai kapna perlu si man pekenan i bas ia, lanai kapna perlu si man tambahan i bas ia. E maka la idalankenna. Si penting ibegikenna saja. Kita jangan seperti itu. Ketika kita mendengar firman Tuhan, kita juga melakukannya. Jenda ndai katakenna me bage, "Jadilah kalak si metinggel." Kita itu cepat mendengar. Maka apai pe kita enda mbuelah kita rusur megi-megi. E maka, ola minter ngerana, ola asal embusi saja, nina kin kalak Karo. Ula nukah merawa, sitik-sitik merawa, sitik-sitik merawa. Bage pe katakenna jenda, maka pedauh kebiasaan si buruk, meteruk ukur, perlu kal kita menjadi orang yang rendah hati. Seterusna ayat 24, ipepayona dirina jenari lawes ia, janah minter lupa ia kuga rupana. Kalak si mperdiateken pedah Dibata alu mehuli, si terus mpergermetkenca, si la megi-megi saja, kalak si bage ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna, sebab pedah Dibata e serta kap dingen ngasup mbebasken manusia. Kekelengen ni Tuhan, adi kita mendengar firman saja tanpa melakukannya, kita sudah puas dengan diri kita, kita lupa akan kekurangan kita, kita lupa akan kelemahan kita, kita lupa akan keterbatasan kita. Sehingga begitu kita mendengar firman, la turah, la erbuah. Tapi begitu kita mendengar, terjeng si begi saja, lewat saja bas cupingta e, la ia erbekas i bas pusuhta. Tapi kalak si megiken kata Dibata dingen ndalankenca, pasti kata Dibata e erbekas bas pusuhna, turah bas pusuhna, erbuah bas pusuhna, ernanam nandangi sekelewetna. E maka jenda pe katakenna, maka nina, kalak si mperdiateken pedah Dibata alu mehuli, bage pe ia terus mpergermetkenca, enda nina, ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna, sebab pedah Dibata e serta kap dingen ngasup mbebasken manusia. kita dahndu ipasu-pasu Dibata ateta kerina pendahinta. Me bage me katakenna jenda, kalak si mperdiateken pedah Dibata alu mehuli, si terus mpergermetkenca, si la megi-megi saja, kalak si bage ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna. Adi ateta ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinta, Mari kita menjadi pelaku-pelaku firman. Ateta ipasu-pasu Dibata pendahinta erjuma, erbidaga, erbisnis, erdahin, melayani. Kalau kita mau pelayanan kita, hidup kita diberkati oleh Tuhan, jangan menjadi pendengar saja, jadilah kita pelaku firman Tuhan. Adi kita menjadi pelaku firman Tuhan, lit jenda janji Tuhan maka nina, Kalak si megiken Kata Dibata ras ndalankenca, kalak si bage ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna. Kai kap ndu kebiaren, ya? Adi enggo Dibata masu-masu kerina pendahinta, kai pe la man kebiaren. Jadi, jenda ndai temata, kerina arus metinggel, kerina. La jemaatnca arus metinggel, hamba Tuhan pe harus metinggel. Metinggel kerna suara Tuhan, metinggel kerna firman Tuhan. Mari kita belajar untuk siap mendengar, ola siap berbicara saja. Lo kari kita nca terus begiken, kalak la sibegiken. Tapi belajar kita mendengar, sabap latihen kap megi-megi asangken ngerana. Jadi kekelengen ni Tuhan, i jenda lit diskusinta dua, ya. Sada nina, sue ras pengalamenta bage pe pengidahta, Adi lit biak metinggel, kai nge keuntungenna? Ih, seh kal buena untungna. Pengalaman kami, ya, adi kita nina metinggel, keuntungenna, kita la asal ngerana saja, la kita asal ngembusi saja, la kita nukah merawa, sabap metinggel kita si cerna. Kai nge nde maksudna ndai? Kadang ada juga orang berbicara, maksudna nde baik, pemelaskenna kurang baik. La ka kin tehna menyusun kata-kata yang baik bage. Umpamana, mbur kita me bage, bagi akulah umpamana mbur. Nah, aku kan gemuk orangnya me bage. Maksudna ndai, kurangi sitik berat badanndu, gelahna ula kam nukah latih kak erdalan, gelah ula kam sakit, umpamana. Banci kap pemelas, kam gundari erburna me pendetana, aku kuidah jenda aku melayani enggo 2 tahun bas ingan enda. Rata-rata jemaat ikatakenna, "Ih, kam erburna kal jenda me pendeta," nina. Ia. Adi aku nde berpikir negatif, banci kang nembeh ateku, "Ih, ntah kap nang kuakap, uga kal jenda maka erburna, erburna," nina. Kalau aku berpikiran negatif, tapi kalau aku berpikiran positif, berarti mereka memperhatikan aku, sehingga mereka tahu, begitu aku datang di sini, la bagenda mburku, gundari enggo mbur aku. Bage adi berpikiran positif. Maka metinggel nina ndai, Dikelola pikiran ini supaya pikiran ini selalu berpikiran positif. Maksudna ndai mejile nge. Aku yakin itu maksud jemaat itu. Kam makin gemuk sekarang ya. Maksudna ngatakenca, ternyata kam di sini, kam makin gemuk i jenda, Pendeta. Bage maksudna. Labo nokohna ndai, erburna kam jenda, gerbenjinna kam. La bage maksudna. Jadi, "Ih, pendeta ini makin gemuk sekarang ya. Enak makan ya." Bage ka man nina. Tapi aku la berpikiran negatif. Pikiran si turah bas pusuhku, berarti mereka memperhatikan aku, sehingga aku tidak sakit hati, aku tidak marah. Bage. Jadi, ate kami ngatakenca enda salah sada contoh, perlu kal kita metinggel, Perlu kal kita enda menganalisa perkataan orang, bisa saja baik nge maksudna, carana kurang pas, ula carana e rusur sipikirken bagelah. Tapi kita sebagai orang yang dewasa di dalam beriman, dewasa di dalam Kristus, berpikir positiflah kita setep-tep saat. Gelah ula sitik-sitik nembeh, sitik-sitik merawa, sitik-sitik sakit hati. Belajarlah kita berpikir yang positif. Maka untungna nina jenda sue ras pengalamenta, adi, lit biak metinggel nina, temanta pe mbue, sep nangkai, meriah kap kal teman ras kita. Otakta enda pe la nukah ia melas, sep engkai. Adi positif lalap si ndarat bas nari, dame pusuhta, senang siakap. Tenang kegeluhenta. E maka perlu kal kita metinggel, perlu kal kita menganalisa, perlu kal kita cepat mendengar dan lambat berkata-kata. Ulanai asal ngeranai kita rusur. Sebelum kita ngeranai e, pikirken lebe pas atau tidak yang kita ucapkan. Adi enggo sipikirken alu mehuli kata-kata yang bagus, pasti kari hasilna pe mehuli ka. E maka perlu kal kita mbue megi-megi, sitik kita berbicara. Janganlah terlalu banyak kita berbicara saat ini. Seperti ilmu padilah kita, semakin berisi, semakin merunduk. Semakin berilmu kita, semakin kita banyaklah merenung dan diam. Ola kari asal ngerana saja kita rusur, tapi la erisi, la erbobot. Ola asal embusi nina kalak Karo. E maka si peduaken, turikenlah tekadndu kenca ogendu perikop PJJ-nta enda i bas ayat 19. Ayat 19, tekad nina ndai, "O senina-seninangku, ingetlah kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana dingen ola sukah merawa." Kai tekadndu i bas perikop PJJ? Diaku lebe tekadku, mulai ngenca orati kata enda, lanai nukah merawa. Ntah selama enda merawa akap perpulungen pemana me bage. Mulai enda lanai nukah merawa. Salah sada. Si peduaken, mulai nca kubegi PJJ enda, aku lebih banyak mendengar. Si peteluken, mulai kubegiken kata Dibata bas PJJ minggu enda, aku pe lanai asal ngerana saja. Artina, dipikirkan dulu sebelum berbicara. Enda kari tekadta masing-masing. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas minggu tanggal 18 seh tanggal 24 enda, kerina arus metinggel nina, kerina kita enda, siapapun kita. Baik yang muda dan tua, si erdahin Tuhan ras jemaat, radu-radulah kita metinggel. Radu-radu kita menganalisa, radu-radu kita sabar untuk mengartikan kata-kata yang disampaikan oleh orang lain, sehingga kita tidak terlalu cepat merespon, kita tidak cepat marah, kita menjadi orang yang rendah hati. Salah satu ciri orang yang rendah hati, tidak mudah marah. Selamat ber-PJJ, marilah kita banyak mendengar, sedikit berbicara, bage pe harus kita metinggel. Tetaplah berpikiran yang positif ketika kita merespon perkataan orang lain. Amin.